Ampura, Mbok. Baas ané busan to, anak suba jakan tiang. Nah, diapin suba dadi nasi? Nasiné aku pasilih. Kéto Mén Sugih nengkik. Laut jemaka, lantas nasiné ané makiré lebeng nganteg kecublukné tingting abana mulih tekén Mén Sugih. Sangné Mén Tiwas apesel gedé juanga masih tekén Mén Sugih. Anggo pasilih napin ia né tuni. Bengong lantas Mén Tiwas mapangenan. Buin maniné, Mén Tiwas tundéna nebuk padi tekén Mén Sugih. Nyak masih ia nebuk kanti pragan. Upahina lantas ia baas duang crongcong. Ngénggalang ia ngemulihan sawiréh suba seduk basang iané, laut nyakan. Mén Sugih iteh nyeksek baas jumahné. Tepukina lantas misi latah buin dadua. Sengitan suba basangé Mén Sugih. Ngénggalang ia ka umahné Mén Tiwas tur mamunyi bangras. "Tiwas, wéh Tiwas! Cek sing kén beneh pegaén nyainé. Tundén nebuk padi, né nu misi latah buin dadua. Jani uliang baas icang ané tuni aba nyai ento. Yén suba majakan, to suba ba mai." Buin saja jemaka nasiné tekén Mén Sugih. To makada ngeling lantas Mén Tiwas maseselan. Napi puaran tiang maurip. Kasangsaran tanpa gatra. Kanti bengul paningalané ngeling, basangné kréok-kréok, sawiréh uling dibi suba ia makenta. Adéng-adéng ia ka alasé ngalih saang muah paku, lakar anggona jukut. Krasak, krosok, krasak, krosok. Saget teka lantas kidang maakin tur mamunyi. Cerarararira, cerarararira. Eh, nyén ento krasak krosok ditu? Tengkejut I Mén Tiwas tur masaut. Eh, jero kidang, tiang I Tiwas, jero. Tiang mriki wantah nunas saang miwah paku, jagi anggén tiang jukut. Sautina lantas tekén I Kidang. Uduh, cening, cening Tiwas. Yén cening ngenyang, né seluk jit nirané. Ada pebang nira tekening cening. Ngejer lantas limané Mén Tiwas nyeluk jit kidangé. Mara kedenga limané. Mémé Déwa Ratu, bak sajan misi mas-masan muah selaka. Buka bedaké suginin liang kenehné Mén Tiwas. Mara matolihan sig kidang lakar ngorang suksema. Saget suba ilang kidangé ento. Ngénggalang ia ngemulihan mas-masané ento, abana lantas ka pande, ento suba dadianga kalung, dadianga gelang, dadianga bungkung, prajani ia dadi anak sugih. Ngantekin pianakné mapangango sarwa bungah. Pesu lantas ia mablanja, ditu tepukina tekén Mén Sugih. Delak delik matan Mén Sugih ngiwasin I Mén Tiwas mapangango bungah. Takonina lantas I Mén Tiwas, dija mirib mas-masan liu buka kéto. Disubané orahina tekén Mén Tiwas, ngénggalang ia Mén Sugih ngemulihan. Buin maniné, semengan pesan ia suba majalan ka alasé. Lakar ngalih saang, mapangango dekil tur wék bréngbéng, nyaru-nyaru dadi anak tiwas. Krasak krosok, krasak krosok. Saget teka saja kidangé ento tur mamunyi. Cerarararira, cerarararira. Eh, nyén ento krasak krosok ditu? Masaut I Mén Sugih. Tiang Mén Tiwas, jero kidang. Tiang mriki nunas lakar jukut. Ampun lén puan nika tiang makentah. Bes kaliwat tiwas tiangé. Né to jengakin panganggo tiangé. Kanti wék brengmeng buka kéné. Ten ngidang numbas panyalin. Masaut lantas I Kidang. Bah, yén saja buka kéto, mai né seluk jit nirané. Mara kéto munyiné I Kidang, jeg masrét. Kenceng limané Mén Sugih lakar nyeluk jit kidangé. Mara macelep limané ka song jit kidangé, ditu lantas I Kidang kiceng mangejitné. Laut Mén Sugih paeda, abana ka bet-beté ka dui-duiné. Telah suba ia makapluk di punyan kayu gedé. Aduh, aduh, katulung-tulung ia Mén Sugih. Aduh, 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 tulung, tulung tiang jero. Lébang liman tiangé Jero Kidang. Ampura tiang kapok. Neked lantas di pangkungé, ditu mara lébang limané Mén Sugih. Telah suba awaké babak belur majaja Inggris. Nah, cerik-ceriké, nyén ané nawang apa to majaja Inggris? Majaja Inggris to artiné brét. Telah suba awaké brét, matatu pesu getih, kanti sing inget tekén déwék. Disubané inget, ngangsehang ia majalan kamulihan. Makelo-kelo, baak tatune kanti mananah. Awakné peseh, pelung ékung, sing kodag benenang sakitné. To awanan ia ngemasin mati. Nah, cerik-cerik ajak makejang, kéto suba upah anaké malaksana jelé. Da pesan yén cening nuutin solahné Mén Sugih. Diapin ké cening liu ngelah, da pesan yén cening sombong, apa buin iri ati. Tuutin solahné Mén Tiwas ané setata malaksana melah. Nah, né mapan suba tengai, kangguang jamuné mémé nyatua ning. Meli kangkung ke Semarapura, simpang ke Guwang nuju dina libur, kirang langkung nu